rumah kini dapat berdiri hanya dalam hitungan jam. Icon Vulcan, sebuah printer 3D raksasa yang khusus dibuat untuk membangun rumah. Dengan campuran beton khusus, alat ini bisa mencetak dinding rumah setinggi 2,5 meter hanya dalam waktu 24 jam. Teknologi seperti ini sudah dipakai di Meksiko dan Amerika untuk membuat hunian ramah lingkungan dengan biaya jauh lebih murah daripada metode konvensional. Dan yang lebih menarik, hasil cetakannya bisa tahan gempa dan cuaca ekstrim.